Textile ডিপাৰ্টমেণ্টৰ শিপিনীসকলৰ কাৰণে আজি বেনিফিচিয়াৰীসকলৰ কাৰণে বিতৰণী সভাৰ উপস্থিত থকা আমাৰ সকলোৰে জনপ্ৰিয়, সকলোৰে পৰিচিত আমাৰ জ্যেষ্ঠ ৰাজনীতি নেতা, স্থানীয় বিধায়ক, মাননীয় বিধায়ক মাজত উপস্থিত আছে। সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। তাৰপিছত আমাৰ তেখেতৰ আধাৰত অৰুণোদয় লাংফাই ৰাইজক, অৰ্থাৎ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজকো তেওঁ ব্যৱস্থা কৰি দিছে। মোৰ দাদা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ জনাবলৈ জনাইছো। তাৰে লগে লগে আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে আৰু আমাৰ লাংফেৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সন্মানীয় সভাপতি মহেন্দ্ৰ লেকথে ডাঙৰীয়া, আমাৰ জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ তপস কুমাৰ দাস ডাঙৰীয়াই ক'ব। তাৰপিছত তেখেতে উদ্দেশ্য ব্যাখ্যাৰ ওপৰত আমাৰ শিপিনীসকলৰ কাৰণে কেনেধৰণে আগন্তুক দিনত যাতে আমি আমাৰ ভাষণ ৰাখিব। গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা তেখেতক দুআষাৰ মন্তব্য ৰাখিবলৈ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ, আমাৰ মাননীয় EM sir. আজিৰ সভাত উপস্থিত আমাৰ স্থানীয় বিধায়ক শ্ৰীযুত বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, এই অনুষ্ঠানটো এটা জাষ্ট আপোনালোকক এৱেৰ কৰিবৰ কাৰণে বুলিয়ে ক'ব লাগিব। আপোনালোকে সকলোৱে কাপোৰ বয় আৰু এই কাপোৰ বোৱাত আপোনালোকক অকণমান যোগদানটো অলপ হেৰি কৰি, এই গভীৰ কৰিবৰ কাৰণে আজি আপোনালোকৰ মানে এই অনুষ্ঠানতে শাল আৰু সূতা অলপ বিতৰণ কৰা হ'ব আৰু তাৰোপৰি অন্য সামগ্ৰীও ইয়াতে বিতৰণ কৰা হ'ব। আৰু এইটোৰ যোগেৰে আপোনালোকে এই শালখনে হওক ঘৰত তাৰমানে ব্যৱহাৰ কৰি আপোনালোকে উপাৰ্জনটো আপোনালোকে যাতে বেছি ত্বৰান্বিত কৰিব পাৰে, তাৰ বাবে অনুৰোধ জনালোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে আপোনালোকে বহুতেই আমাৰ এই স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কিম চলি আছে, state flagship scheme, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ কল্পনাৰ সেই স্কিমৰো আমাৰ বহুত ক্ষেত্ৰত বকলীয়াটো তাৰমানে বহুতৰ এনৰলমেণ্ট হৈছে, কিন্তু তেওঁলোকে কাপোৰ বৈ স্বাৱলম্বী হোৱা নাই আৰু বহুত তাৰমানে এই স্কিমটোৰ ভিতৰত সোমোৱাও নাই। মোৰ অনুৰোধ যাতে এই নতুন বছৰত আপোনালোকে সেই স্কিমটো স্বনিৰ্ভৰ নাৰীত আপোনালোকৰ নিজৰ নাম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰক আৰু ইয়াৰ লগে লগে আপোনালোকে স্বাৱলম্বী হৈ তোলক। আপোনালোকৰ যিটো কাপোৰ বব। আছে নেকি? Textile Kase baby? Department pen. Blanket eta dok. Ei blanket keron, lapen ke looms keron, tathal tamane keron. Ne chetongdunoi, ne arongpiklo, lasi dak pe ri kethakji atum aphan, alangtum aphan chuningrilo, je government atum la tathal nangpichot abang cheplang pre nangtum thak nangji, laso kethakji aphan abang ilitum kadu jam bori nangji. Thaklo pulote itum la Karbi amapha tame lo, lapen choi tame lo, jambrong tame lo, lahai ke ilitum sorkar chonang nampo. Nam itum production dolote, itum sorkar aphan pan namvekji aphan itum under compulsory, compulsion pakuri unji. Sita itum abang production avedet. Laso abangsi ilitum pinso tame, nangtum risomar atum tame, ket pe, Budesor pe, Raji pe. Je, pinso atum thalongle pa kam abang kali. Pinso atum ta, risomar atum ta. Budesor pe. Ampota ta kailang, dak hipini atum jongsi Prime Minister Jeevan Jyoti Bima Asoni along ta jongsi endun pulote, ningkan isi pen 80 toka beji. Anke laso ale kopilo ma dui, asomar jongsi 9, 10, 11 kepuri dolote chiklo jon hajar, 300, 300 longji, chiklo jon tin. Lapen ke, la-anchot ta kalilang, ako alangli, mo, hala, bima ja suni ke labang, jongsi choboi jui ta, 2 lakh atangka cash on. Lakano. Nei. Among kaba chinine, nelitum nangsum dak kejong, nangthekdrong. Sudarshan, Puljar pilo. Uttar Phanglokpet. Ako, belek belek, Abidi. Pilo dak pilo. Long kunan, Sotena kunan Chauhan. Sudarshan Chauhan. Laso aphrang nangli pini dolo. Chinine lang pini si bana kya, bana. Hemari Hanse. Kalbo. Hemari. Karbi Anglong Autonomous Council Handloom and Textile Department ahin pen, lapen Social Welfare Department ahin pen, itum Karbi Anglong Autonomous Council kachinghon-i CEM sir Doctor Tuliram Ronghang. Hemari Hanse, Rajapathar. Pini nelitum ceremonial program pon-iklo. Labangso ceremonial program labang ke, therang kethak thek asarpimar atum aphan lapen ke society atum aphan lason lang pensi therang lapen hon akejoi pen itum kerap pon. Lapen ke Social Welfare Department ahin pen, jitu Dilai Bey, Kania Bey, Tetliguri. Lason, wheelchair. Dilai Bey. Doma. Lapen ke, Dilai Bey. Pak, lapen ke Musuri Pak, akejoi pen. Sarthe Phangcho. Lasonsi, Raspur Phangcho ga. Sarthe. Jarso, hana chojor atum. Hana chojor atum aphan sitame tarpaulin epak, lapen ke basket do, la isi hadi, tray basket han pine pina kechuri laso aphan sitame nelitum pini rong pon longlo. Hello. Tulsi Bey. Tulsi Bey. Kisuman, Belaguri, right wing. Mane chetang edun lo. Sitame lake do-an Teron lo. Basapi Rongpipi. Alanglitum tame, hala nangchedengdun atum ta ning sam. Anso, Basapi Rongpipi. Chojor atum tame pini son ba kam abang ke alanglitum bebohar longpo. Lason thakthak si. Kanan Tongpipi. Disability atum. Purdung. Akeng kedam un-e atum aphan sitame stick. Rim Horijan, Nam Bokolia. Dhip Horijan. Son amung nelitum pini rong pon longlo. Lamchotlo nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen aningkanvang ason athaksi lahai ahormu abang ke nelitum pini kami kerong pon. Kongri Tokbipi. Nelitum abang chinine kaprek adim koson ne. Nelitum non kini keron ta theklonglo, nanglitum theklonglo tadi. Genuine, genuine atum si kechevanglo, nangchedengdun ta akeng ketikpok, ape kave. Sanjit Jadhav. Bangphu atum si ahormu ta nangchenglonglo. Sanjit Jadhav. La, non jeneba pini, therang lapen hor. Kase Inghipi. Alanglitum tame weavers along related kedo atum aphansi piponlo. Lapen kisuman do, Kongri ma. Kelongle dolang society atum aphan, laso society atum aphan ta nelitum kethik pipon dolo. Hala atum abang ke lake officially hala daksi nelitum piponpo. Labang ke non abang ke, isi hadi, looms, hala abang ke frame loom pusi pupo, hala frame loom. Sanjit Jadhav. Lake society kedotang atum aphan, hala ke machine kedo. Kunjot. Lasi hala abang ke nelitum, homosti tin isi hini kethom lasonsi pipon longchotji, lake do-e, available kali. Lasi hala abang ke nelitum, lo, masi ha, kunjot kase. Society atum aphan ke nelitum. Settle ko. La, mang. Nelitum kadokave, Handloom and Textile Department pen, therang lapen hon kadokave pamilai pen bang pharo isi lekai do, sari kuri lo. Lapen ke hala blanket bang phokep aphan lo, musri pen blanket bang phokep aphan lo. Pini ke ceremonial chot ahormu ke dolang. Lapen ke, hala dukan, kechubi atum aphan. Sanjit Jadhav. Bang, kadokave bang pharo hini bak, beneficiary aphan nelitum pini rong pon lo. Mamata Konwar. Pini abang ke bang pharo hini bak si do. Amar Bhuyan. Ke continue ladak pipon bompo. Ahormu ke dolang. Abang ke, Deoram Bordoloi. Si kepangdak pon dolo je, ration card. Ration card Kesu Saikia. Ration card abang dovek nanglang. Kasam Rongpipi. Ration card pitanglo pulotangte lasi hala Hemari Teron. Mama BPL ration card kedo. Piali De. Ration card kedo aporial atum aphansi Orunodoi. Minu Saikia. Lasi non, Anjali Hazarika. Non ron pon bomlo. Langpher Bey. Ron pon bomlo. Lasi Chief Minister abang. Sarbura non abang Ingjai. Ration card kedo aporial atum aphansi, Orunodoi ta piponpo. Lasi anuttin abangphu ahem abangpi ahem sitame la, ration card kedo atum an ke Orunodoi ke compulsory. Paniram Inghi. continue process lo lake. Ingti Rojoni Inglengpi. Karbi atum abang penang Itum ke neli ke kaita ningje ver. Bhare bhare arat amei pi along si ningje. Non ta party office along non ta dopik. Ration card aphan. Ilitum amonit atum ke lahai di documents kachobonai thekri apot, kaseler apot. Aadhaar card kisuman ke avepinpin lang. Lasi laso Aadhaar card alanglitum aphan nelitum ke kehodai thulo. Mama ration card kelongle dolang ponoi. Form do ekdom ponoi. Nelitum ke madu political party madu lason asong puta nelitum putulo. Keduk ante keduklo. Mane APHLC atum le nahang ta nelitum ke pidunpo. ASDC atum le nahang ta pidunpo. Congress atum le nahang. Keduk mane keduk isivet lo. Lasi non dak form dam kelongle atum dolang pute form ta nai. Nelitum ke neli kaita ningje verlo. Lapen ke kelongle alam abang ke lalo, lake nelitum sorkar aphan ta nangpudunji athai ave. Alanglitum a-documents ke kopi ma kenangji laso kave ajoine si papidunji nelitum. Neli kaita lasi mai meeting along ta pulo, nelitum kechengsi abang ke documents kopi ma kedo labang chiklemdet tha. Documents kave kopi ma labang chiklemdet tha. Lalo pulote nanglitum sorkar along kopi ma kelongle ahormu ta lasi nanglitum ale chon long thek. Non nelitum longle patta ta ron lapu prapjin pen Langpher along dopiklo, neli along nangle neli van lapu. Langpher along la mama patta ke-apply dun atum an aphan tame kejoi pen jitu itum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kepipon purthipi akemang. Laso longle patta sitame chubang ceremonial klemlo, Phuloni center along, center hithi along, lasi non abang ke itum constituency wise, halaso ceremonial tangdet pen la non jitu apply bom atum alongle patta mukhan ta nangle lang. Lasi neli arnisi mesen arni ason thikpo, nanglitum aphan nanghang-ikpo. Elong ba rat amei pi bati pensi, jitu la longle patta tu jasa lo. La chok.